أنتو سبتن وان تنتقه البو تقطان برام من بيل أخت بجة هنا بجة هنا من جة بيل أنا توس بن هرب تمن بيقطع توس بن جرك تاني ربين أنت أروك كردك توق هو بين ير كلي داني نمر بابن بيلين بولانا ببلر قل هكالر إيهت قموستيك بيتن كردك بلر قل إيهت قموستيك بين هكالان بيل أن وللام من برامة أقتل غنم مورا هو تقن تقن هر بتجان تير هامي ريتا بيس قص تو هتي جب برا توق اتر بس الله راتن هامي بمن تجب بر اتر بس الله الله يا مخالين بقى خاتن كن تجل لدي انا هامي من تو كتانا باي بيس قص توس بولا هم هيرا برباتن جيم بو منك بلر هيلي هنا تطلع ريفت من بلين توختو هيلس وباب نوغن نوربو يرم هيلنن من قطب قطب من هيتي قطب اكا تورتوتان هم توسك هيرا برباتن جيم من توختر تيغن بو توغو بو من تاغي بغاس من توس توتان دي تقبو من هبن تستيب بو هبن بولان بو من اوهن غنر بولان من تيير ون بو من نين كلن بتان اللهن من تهارم من اوهن ابي هبن توس بيتن اكر دغر هبن اكتاقبنان توهم اوبات اتران كبير قدق قدق تقام ساوات وليهم بو من هب كستيرغ من олордан берилер анна буланан бу манты бар бу үйне бем тебе хакалы ат те калды токте ат такпын онтун үйне де бу ток би хакалы эмтир подруга лакпын онтуттан ол кимден ат ме хабар эдемин айтыппын үйіне ден аттың дебіті ол ең үйіне деміне жәді жәбін онына бұ ғыл бұн ұры ебін онына бұ ұғыям қырғы бай болын демін бұ ұрытты біле сөйбен ері оңырар бар мен чекан қыламындық айым маңық ойыл ұретін оны тұбын ханамын бұ қырғы бай болын ден итім маңық айым маңық ой оңырам беребін ой оңырар бар маннык чеканка набор бакпын бу набор бомбаланын осколага кыргызден оскола үрүнө эддак менен агам каннары тогу тукорка бар айтты бута ол агал бута тогары кине бета ухамматта каябат тете уган ман тогары маннык чеканка наборун жекел агал бута онту өр багай хэдди бута хэдди бута онтан бу мен тос бар ара туалы хэдди темире нахашой была ончо элей эмте эт уктабат непал оютун хүтербет онно бу кергеним топсаран оюларын чөчөн оңорттан бербите билем манна колор бу манна тоска маннак хаямын оюлубун бир бир хаябын боюбун колор манна хаябын маннак темир гаурабыт онна маннак өтүеннен хаямын оюңорабыт бу мен тегедирин гынык такын бен бе чустуйдан хая мен кайдым антан бу бу оюбум бар да бир бол батак мен тустугунан мен жета докторлар мен чеканка тимдерин ла мен тустуспа ою бир бир хаям мен ою оңрун тахар бу быстапка жайдыр оңоктарым бар туралар ан бастан мен сувенирдер танин хагала бутым ден кепсе бутым ди онна хобинирдер оңор хайдан мен
Ончо хубенирере оңорор хубенирим ден биле шкатулка нин илинке бихер нинете. Олака мода теди илинке бихер бастыңа ден. Он оңоро хаджаммын бу тоста неме таңас оңоро хабе биттеммин. Коллекция оңор бутым тостан кастаганы таңаһы. Он тут там был ордахиджар был илинке бихер баро хюрбеттен такахыл болла он оңорон харга кытты бутым. Он на бу тоқта бол бакка тоған бу били манны хиджар. Бу манны хелек белағата. Бу манны. Онна бейбер ығаққа тутар бар ден анам мине манны сумашка осты бутым тоғынан. Мантуын билин да тотабын, ығағай тотабын. Бұл кнопкала. Бұл замшаннан кытылабытым, гипкай болын де. Онна маннық тотан барамын, ығақ тұл барабын. Бұл бір улақан ығағын, той бұқай музейгер бар ығайыны наға ұмсыра көрбітім. Демен қолы бұрын, тугу наа ымсыра көрдөкпүнөн ону бэхэт оңорун барын тиннебин кайдакта маннага маннага оңоруктакпын деммин ыл турормутум онна ол музейге Валентина ден бирге истенери кыгым бар үлелир онтон де хаппыска хуруяммын ол ыгаяны тутан олуруммун илибе тутан олуруммун деп маннык оюулаак хедерей ыгаяны тиген турардакпын мантым болланым бу бу тохым кыра ончо мутуга хуак оюлур болам мен ончо мутуга хуак тохы улбытым олиген бу онны улахан бай то суук боллади ончо мутуга хуак олиген бу үс арас тоханан тик битим антым бу билиген бу арас арас өмнөм бит бу ара кара болбут мантым маала кара болбут мантым хыпырдык болбут. Бұғыға ебін өнкі бұстап қалар кәңіне дәді жабын, онны бәйіп жебір өнкі үйдәді жары өнті кені ғас ке оғылар бар қағалар иетім. Онна бұ матрешке күрдік бұ иетігер, иетігер бұ анығыл, анығы білеген тегерім, ұғайларым күрдік ұғайы тек бетім, мантығым бұ қаппақ тектақпын, өлігім бұ краптан лапаңайдыл кирен қалар. Мен бұ тос тегерім тоғынан үліхерім мені өбігелер біттен кел біттейін өбін. Бұ әбім үлелері тұралар. Бұ харығыз бұ маннық аккуратна еттегілі әғағы бұ әбәрілі көрөбін. Оны бұ маллағы ет. Манна болланан бұлырғы жақталылар, малларын, хамай бірі күнді таңастарын оған ұраллар әбіт. Бұл манна қаппақта, қаппаға бұл бірге хаджар, ұлылы бар. Онна бұл қараңа тосқа, бұл күхан маннық ойу түйер біт. Бұлыр. Раттаға де бұл жүвіта. Бұл наға шуей тұрықта хаджар, білен дағаны тоғада жаммаққа. Мені білеген қарағам қаратын күрді қарыстан жәйдер малларым. Мен бұл өнші үші тос жүп олақ бұнан маңық еттереме қос дегемден мешталақ, бағаналақ жәвін. Бұл ұжақы мұяқ, харығысқа, бұл ұғаққа күміз күтар ұжақы мұяқ ден аттынар. Мені бұл Александр еме оңыр бұта ғылай қатыңтан. Онна бұл бейге декерген көлөнеттен көлөнеға барықтақ, күргі жағық бұд. Әме аға бұд оңырар, Александр. Александр, келін кәпсе бәйін оңықтарғын. Бұл аяңеттар ұрыт туаққаты бұдай баға еген ғыжылдарғар, ғырғалағыққа, үрдіналарға наманнық. Күрі жағығын ұстылдыр әбіт, оны әхемгенін көрімміт, үтігіндер әміт бұл бәйбетіме күрі жағығын ұстылып бұд. Алттан қатырда
وتيمي رخصو تتاكسر ده من غهلر وانا بيد تهوغ تهوغ لسر قدل وانا يعني طلو ير وانا هر غاورو وانا لوب باچول رر كرر كيه خراغر هبلتر كامل ده كرو جاهك بولر وانا اول اهم امي اول نيكولاي اوغنجر ол тоқа жамсықтар кетті ол бодай баға кейсі әдірі құрылды. Оны ем кәпсейрін істебін, оны түгіндер біп біп бұл. Онына бәйім ұттан үлейбінен тұтан қабаның ұр бұл үйеттерім бағылдар. Бұл үмія ұйыққа күміс үйергәңін тұттылдар. Онна бұл масихиттер арас күрімлері бағылыр. Бұл ұлақына қария ұрыттаның ұғылы ұт күтія. Қария ұрадиян еті бәтігер үйінен тақсар үйрі күрдік бар болыр. Оны ке таба көрін құрдан. Ие тоңыр бұл. Оны бұл ұлық кейттен әмия мұнжымағы талан күхін ұңыр бұл күтіген. Әт құтырырға әңен тұтталды. Малтан құту ұтарғаларда оны ұтарғатын әмия бәйім бұлыргылды борғы кеп баттан құтан ұңыр бұл. Бұл бұл құтырыр ایت و تهرسته و اوت هیدنگه میله آن هن بکره همیا وقت بار بوله آن چای رنگ نندرگیریم تو تلری من بکره همیا بومان نکنلگر Қамияғынан болығына үйттен үйгей нарар алдырғар білі ұлыққа негікке қойтан барындыр, оның қол бен алдыр. Білі әп бір әділ ұғы бар оның тұтталдыр әбітті. Оны бар аз көріңдері қамияқтар. Бұл. Бұйрын асқа үксін тұттылдыр қамияқтар. Партилі бұғырын кергені мұңыры, мұндары. Бұл бұт ұшқола әжден ұңыр бұт, қамияға еме әжден. Бұл бұра күтіе, бұл мен қамия тихобы қатырылғанын тұтты қағы біттейді. Мен махан ойуыта, бәт ойуы болан өлеген ойуылан мата. Барыса арында неңерілді біттер, негінен бұл шуя басы күтделдір ол. Қайды бат, әбілгенде тұтты оқа. Бал күскені. Бұғы үйден кәппір бәйім бачынка. Ием бұғы үйден кәппір бачынка бұн ұра үйді біте біт ұнту бұн бұ аяқылы ата бер біте. Бұ бачынкан бар қайыған ұлағанды деп, тәй ұлам бұ деп. Ұнту бұн бұ күрі дәхік бұт ұруға үйден. Бұл олар бұт бір, енер бұт ер көрдір үйгінен. Ахара бұға біт, хевілген даны олар бәкке үйдер бұл. Барты тирінденің олы ұт, ұны кітан ақпай ұлың наға ұт. Әмейлен бұғылар көрі. Әдебінік болан қалын дейін. Бұғынды құты бәр. Күрі жағы күті ұрға әлден. Мантылың барысын мастерс көй барын ұрғын. Мастерс көй барын ұнша ғылы ата үйпі болар барын ұрғын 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 ұрғын
кандары бе бу дырыктах болутун терине хадемнин кандары усакта кулман бе мистер кое хадемди ылтан бе мистер кое мастаман тун такан көрөкөй. Күнім маңында барандар. Асы дүлі лейті қалын, онында. Жай бар кейрін тақсан баран күні құпты маңында. Тейі құйық қалғы жейді. Уран устен бен бири ус болам барам аттак болак тактын ден уран устен ат улумутум онна бу эмблема бен болланы жорон курду быхылан онна бу көгө ройулан үһеттен үһеди байы келген болтала онна бу жоронун болланы үрүн илгега бир убактана катыланан бара турдун ден үлген кастаган ман убакта дуу кендике кемге бу темес коңго хутунан үлүйем мен оңыр хаджам онтун бууларына бехетте стамескеттен туры на бехита бири бем уханар боламын хамы биле надала дебиттер бинун талан буна вордамын олак ылда кыхан кирен бара курдук бем хытылан оңрамына сыйлыйбы нохолу бир бәлер билер жоннор эти социальный итемнеринен көрөнөр бәлер хакастылар аны мен бу Омаром мен асылды. Ата тарга тала. Тэ оны келген мен аны рахананган уступ балаганын барын тактан көрөк бит. Туттуп утумраста даган тахин төрдү сылгар бадды. Китенер тахан көрөк. Бу мен келген мен кытта хилбе хатыр жаным келгени. Онны туппутун балаган мен. То бем лапыт хүрбү көппүт тергеним ба. Мынтан эме туара голталак болу дегени. Бу тергеним хамы үндү херим буламын туппуппут. Ото бастан тутурбутыр туоган херин туоган барсын оңран кандак булуктагын биле кумага түһерим барам оңур буппут. Негенен оттон бете алтта да бесте. Оны кыгынны айынны үлелер болықта. Дебу дем өтауын туған ететер туған бартын көхірілі жақта анынте барта туақтан хелеге хеттағана шуай балаған болықта сенімдері тұкілді. Ото барта тиет мағынан талан курдан білі хылынайы білімнен әмін кыра-кыра мұннан үбім қанда көңілдерінен оңыр бұтым. Негенен билетерге лабарта талы онна бийттен шу дүш куркаламыз иккадыгар дранка күп талаабытын тыыл күдөр үрө турбартын күдү онтун тасы түттен биле хылаас материалынан бир үйлүяктак
Хуларын бу Тойбакай музейгер бар. Хулар үтүгүннөрөн оңор буппут. Алтанын Александр оңорор. Онтон бу мен тирине манык оюла тиген оюла иңир хабынан тиген оюлам бу манык ою курдук оңор тик битим. Бойбура бу алтаннан тыгыр тыгырда онна бу бойбуру эхетириттен эме оңоролдор эбит. Кол кине биле хыттак болан аяннет холн растыр онна кинека куантыннар бу хыттан куттананнар куантыннар жугабаттар эбит. Он ген то холтага туттулар бу эхе кыжага стерит эбит. Бу кыретче эме алтантын оңолдугу бу тиге эмбарда алтан бу хурамандыр эме алтан. Аткыретин растырга анаммыз бу тиге эмбарда алтан бу хурамандыр уют эме алтандын оңолдугу. Онда бу кымнета кымнета меде оңогута эме устуктарда онда мен таргалак болор эбит он эти мен кенники үйдөн токтубуна бу биле аяны атын мен окусуп атын нада тыгар бу таргаса тыгата даганы атын бэте ол тыгыттан үрөнөн бу эме кымникелени хаддан тоогун бэт эбен бир аяны онун бу кенники токулдубун ол тоо таргалдыр багайлары ийден бу эме Тойбакай музейден алган оңор буппут бу кымнини ровно түктенмит бу харындан оңолубута это тагыяра бу таба харытыттан онна ихе кыл бу ихе исетте кыл болор бу мантан агалаң бу кыл барар ихе онна бу харындан өрөн бу төгүрүк тахараган онтон манна үскынаган онтон бу утактарын эбен эбен ихаган бу бүтэхегер була кас болбути алта болбути апитимата бар курду онун баранак бүтэретийбетти э мата бу химек тагаптыгар химе толор химем митеме хака эрки толор уктак буллади мин якта олин онтубутун кердиреп тас кете каттык таңастыры кети якып билген бу белепчи ден атынар бу белепчи битин бу эрки өттүгөр мандык тимектен кетер дебит бу тимеган эми Александр бет оңорор тубак бар тимир өттүн бартын бет оңорор бу түбес түбес сабыта ди бу мен хакалы тиги ийиспин тигер бир үбеетим көмөлөөчүм Петрова Светлана Ивановна кини ыйытынан келдитинен оңоробун мантыбын бу өн каттык таңаспын кенигеттен көрөн оңорбутум урут маннык ар уюта жерекен ук болонтум билигим биле аны күйяга демин бу кыбытыгынан кыбытыгы хаты болумун кыбытыгынан оюлан бербитим бу маанью хабыта бу маннык башка жер онтон бу бээбер манныктардынан маннык буюлан тартан берип шаарпи курдук бола аныгыта арпыктен аттыны болот да онтон бу мурун хабыта дем болот бу былыр акка жалларгар бүдактымны болот да элен бу барытын мандык апталар эбит онна бу тубакта бу барата тиң тиритине түн түлак исетте барта түү болот тиң бу хүс сабыта кулга хабыта онна бу хеңи хабыта бирге хаджар мана маны кетер дебит онтон белепчиден илиге кетилер бу эме
эсөттө тири түйлөк болот. Мана кас тарбагар барты кетердебит бу харыннан былак. Эминнеребит тарбагар барытыга. Аны тардан баран мана. Камсыт мана. Мана бай. Бай батын бай биттен. Бу каттык таң битте билген хоммутун кетебит. Бу хоммут буллаганан сагыл исткыл хагыл истек. Онна бобур кытылак. Бобур түйтэ. Баян тимектен нет. Онна тимек бит болмаңнык. Курда манна кургар боллаганын быгагынын ийлинер. Онна кергел темирдере бу тылын эме алтаннан оңлу бута. Бу каппарда кататы деген уктар манна. Бу огорун эрке булыр эрке бу манник. Огорда кедерей таңга кетиребит. Бутаба харыта онну бу мулинге хабынан бысабай дабытым. Эгер боллан бу арасында материаллар барлар. Ол ою курдук көрдөрөлдү. Же мандык таңатта орно космоска деп кетти. Онну. Бу бейбер эмие он тиктибитим такыл таңастырбын тиктибитим бу Ярославский музейтинге бар гону үтүктен тиктибитим бу гон билигинде бар онна бу мен таңхан барта комплект болар колор таңас болон бар берге лак үтүлүктө акбарта болокта ал эми бу үтүлүгө бар үтүлүгө эмие остак бу үтүлүк пен болланын японской бисеринен 15-те камы мелкой бисеринен тикпитим. Онна бу өттү кимекте. Өттү кимега ден тоби аныгыл эттекке хунка табылбат да. Былыргы жактар бу сагыл тумса бар. Сагыл тумсун былыр жакталдар карыс калгынан иде жаллар эбит. Онтун бу өттүгүн кимегар барытыгер бар. Кылыктак каппардак бу барта кергеллек темиринен онна бу жабака бергеге бу беге жабака бут болганын бу маннык туага кетит болар размера мынти элден ардыргендер маннык онун жугурди кин бия бу хунтар гене манны кетит болар. Үрүнкөмүз күннек. Онна бу берге хинин кетиллериме сүйсө булак, кулга хабылак. Түйсө булак манны кына бут. Манны бу хаммар барыстын дем мен бу эми японский бисенден оюлабытым. Онтон бу эми от көрүнө японский бисенден бу куртик биттик битим бу бисербин кыгым деген бер бите бу от көк онала хаммар кура онна бу берчек кете берчекен болганы маннык булыр хакалар үтүлүктөрүн тажаттан кирен бар хытыйдагы хытыйер болади ону маннык кол буба тимектен барнын маннык аргы ыян кехлерек табаты кулдалар ону эбет маннык туктак бу бир кол бур тимекте бит гүлели хеджамат сүйнен нахыкка онна биге биссемит ат ыл булбут онан биле этергедли бир ханалах бир идебиллах боламыт андарыты үлебит испет барта жөрелехан тагыстагы онан биле
بيبي بيتي يدان كملو هبيت ونتي تو عمر ببرتا بلي بير تينن اون هولر نيغن نتن يول بولم مت اكي اولو اخبت انتلر ببيلر يولر اك اسين ناخبت انتلر بتميت بنتي لخن هيم تور بلي بيبي تير كلا برا مي كملو هير للا هير هاين كلا انا منتي من للي برمي بلي كيس كما بولن وزي بيت نور كل درنر انت مي كي بيت مي يورر قدار انو تنول ليتر قدل كي بي بيت نوي هي ون الدهر والله انطن بيت نولغا شدك تبل دي هني هم بستان انتورن قيافن جدي كولاهن كولاهن وانا كولارن قيافتم بيتابتم وانا من كيهيقا عام بستان إليتن كوراتشو كيهن بستان إليتن كوراتشو وانا إليتن هو بلابت هورك جاجل دي اللي بلا بالا غاري باي غرو باي باي ولا تشوت تكيني والله انا توغاتا من شي باي اورن نغار انا بوان باي امي نيش ناي بول باتا من تايبه كومباتا كيني بولان هاسكا Тугу бар тахатыр, хатавата ден хуа. Эркихе үлэтэн ку чабарт намарын. Бу ндебитин кин туппута, бета туппута, мчэ илитинэн. Бу уатын тардаханын, туак охок болун, ите мин таңас бар туак тимирин, туган бартын бета марар. Тимир болун, мас болун, туган бартын бета марар. Наха чэ иди?